ប្រធានបទទី2ឥឡូវពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រធានបទទី2ដែលខ្ញុំបានសន្យាជាមួយប្រិយមិត្តហ្នឹងណាថាតើជ័យផាន់ដែលគាត់ទទួលមរណភាពដោយសារអ្វីយើងអត់ឆ្លើយប៉ុន្តែចូលប្រធានបទទី2នេះខ្ញុំចង់ឆ្លុះបញ្ចាំងបន្តិច ប្រធានបទទី2ចចកខ្មៅតតកបងប្អូនស្គាល់តតកទូរទស្សន៍ជាតិកម្ពុជាខ្ញុំដាក់ចំណងជើងថាតតកច្រឡំមានលុបសាច្រឡំនឹងពាក្យឌឺដងហ្នឹងថាប្រទេសគ្នាសរសេរហើយគ្នាសរសេរតាមត្រង់លុបសាដែលសរសេរថាចិនយកវ៉ាក់សាំងមកពីសោតនៅក្រៅប្រទេសក្នុងនោះមានខ្មែរមួយដែរឥឡូវខ្ញុំសូមអានទាំងស្រុង រកខ្ញុំហើយបងប្អូនប្រញាប់ screenshot ណាមានគេថតផ្ញើមកឲ្យខ្ញុំបើថតអត់បានទេគឺអត់មានណាថ្ងៃនេះនេះសារនេះនេះសំបីតែនិខមបូឌីដេលីក៏យកមកនិយាយដែរអាសារដែលលុបនេះអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអានទាំងស្រុងដូចតទៅណាអានឹងពួកយើងទៅវិញអញ្ចឹងទូរទស្សន៍ ជាតិកម្ពុជាតតកឬក៏ TVK មិនKTV ទេណា KTV ទៅសួរអាយដាមនៅខៀវកញ្ញរិទ្ធហ្នឹងហើយខ្លះគេហៅអាយដាមវីស្គីគាត់នេះតំណងដែរបាទអានឹងខ្ញុំដឹងនេះសួរគាត់គាត់នេះពួកគាត់នៅនេះគាត់មិត្តភក្តិជិតស្និទ្ធជាមួយសាលាក្រុងក៏អាចដឹងថានៅប្រទេសកម្ពុជាមានKTV ប្រមាណអានឹងគេមិនប្រកាសថាគាត់ទៅទេណាអាយដាមខៀវកញ្ញរិទ្ធគាត់មិនចូលចិត្តទេរឿងKTV នេះបាទគាត់ចូលចិត្តទេទូរទស្សន៍ជាតិកម្ពុជាតតក KTV ចិនអានឹងប្រភពហ្នឹងនាយកប្រតិបត្តិក្រុមហ៊ុនឱសថជាតិចិនស៊ីណូហ្វាមបាននិយាយថាក្រុមហ៊ុននឹងចាំបាច់ត្រូវវាយតម្លៃលទ្ធផលពីការសាកល្បងដំណាក់កាលទី3នៅក្រៅប្រទេសជាមុនសិនអ្ហ៎សំខាន់មែនណានៅក្រៅប្រទេសជាមុនសិនដើម្បីសម្រេចថា គួរតែត្រូវចាក់វ៉ាក់សាំងបង្ការរោគបន្ថែមលើវ៉ាក់សាំងបង្ការជំងឺ COVID ដែរឬទេវ៉ាក់សាំងបង្ការរោគបន្ថែមមានន័យថាបើនឹងកើតថ្លើមតើគួរតែចាក់សាំងវ៉ាក់សាំងថ្លើមណាបូកជាមួយនឹងវ៉ាក់សាំង COVID ដែរឬទេដើម្បីអាចចាក់វ៉ាក់សាំងឧទាហរណ៍អ្នកនឹងកើតថ្លើមចាក់វ៉ាក់សាំងថ្លើមបូកជាមួយវ៉ាក់សាំង COVID បានត្រូវមើល ចាំមើលលទ្ធផលពិសោធន៍ចាំមើលលទ្ធផលពិសោធន៍ឥឡូវគេដល់ចេះនេះនេះអារងចាំវិលតម្លៃលទ្ធផលពីការដំណាក់កាលទី3ក្រៅប្រទេសជាមុនសិនក្នុងនោះមានកម្ពុជាខ្ញុំសូមមិននិយាយអីផ្សេងទៀតខ្ញុំបកស្រាយណាក្នុងនោះមានកម្ពុជាប្រភព CGTN ប្រែសម្រួលដោយជ័យសោភាវឌ្ឍនៈ ก็เลยจะบาดเจ็บนักกีเจย์สเปียร์วัตนาก็เธอการเอาตัวก่อหลบบาดแล้วนะพอมาเวงเมาเบอร์ทาคลุนเองก็เบาเกออันนั้นคือมีประพบอ่านจังเตอร์แล้วตลอดเมาตาเอาไว้ในโซนดาราดีเจย์กันลองมกตั้งปีมุนวัดสังเชิญมาดอลระหดมาตัวเป็นนี้เนียนกะไลนาข้อหายเลยหนึ่งอัดเนียนกะไลนาข้อที อันนึงไงได้ตูรตุโซนราสราดเข้าจุนประกาศพลัดโดพนักกำเนิดนึงนะโซดาโกดำได้จีบบองพระโอนยังตกจุดนะเฮ้ยกิเลนเชื่อกันนะปะปะยีจุนกิเลนเชื่อตูรตุกันนะเปล่าจุนนะซาจังไงปีเก่าสิจีวอนไอ้เลิกจะมาส่งนี่เจ๊บอกสายจังมันตรองนะปีมวยขยมทลอบบานนี่เจ๊เฮ้ยท่าฮอนไซน์จันมะกระ យកប្រជាជនកម្ពុជាធ្វើកណ្ដុលពិសោធន៍របស់ចិនពីមុនមកយើងនិយាយយ៉ាងដូចឆ្នោតដូចយើងយងទៅលើវ៉ាក់សាំងនោះអត់ទទួលស្គាល់ដោយអង្គការសុខភាពពិភពលោកទេតែហេតុអ្វីបានជាហ៊ុនសែនក៏យកមកចាក់ខិតបុរីមួយទៀត វ៉ាក់សាំងដែលចាក់នោះមិនមែនចាក់ដោយស្ម័គ្រចិត្តគឺចាក់ដោយបង្ខំភ្ជុំក្បាលអន្ត្រីស្លាប់ដែរសំណួរថា
bởi sân chia dương túc chất và chỉ chân túc chất chưa chạy lưu vạ sang chân dân rạc mày hay là với bán chỉ trăm chung các ba nâng cắt mua cầm riêng cầm hai si chích rư chích cơ đẹp na mà chạy vạ sang đọ trên vì cọp khăn để khi nhóm thắc cọp khăn thao cái bọt đại bọt đọ bàn này nghe đạp bàn này nghe ắt đầm lấy một chân bài trong bàn đi và thà chặt chặt chú hồ sập nam tơ đang đang thử mày và thà mình mình nơi cầm lắng cầm cái đam cầm ao kỳ trút các bao dương bàn đọ đắp bắp chân mình trút trái đi mày nè prà ri khòn sống nốt tỷ bảy bom phun miên đăng đai tỷ nè sony ẩn nơi khnông prati chân miên chấm nuôn prati chân bỏ man ở lớp chúng trong đang bị bom ôn vậy đi nè na chui bạc mà dương khoản tại đăng tha và chia chân chân miên dư ai lọc phạt chiêng mùi quan liền nẹ chiêng mùi quan liền nẹ crop đần đọc chung vinh bị phục lộ tại na anh ấn ăn dây bị chung mình phục lộ kinh dây đập và chia chân chân được không phải chân này nợ chân kéo dương ăn dây đấy ta bắt chân bắn đi và chia chân chân miên mà này miên mà quan pi rồi liền nẹ sống nữa bọn con miền đăng tha ta phải chỉ chôn chân và man liên nẹ bàn chặt vặt sáng bọc luôn hai điều này nơi ở rộp ní nơi và ráng chỉ chôn phải chỉ phải chặt sập liên nẹ phải sập liên nẹ đấy nơi nơi ẩm rách đó chặt bàn phải chia phải chỉ chôn chiêng bay rồi liên nẹ thì chặt bàn rồi liên nẹ chiêng hỏi hả mà con pi rồi liên nẹ bọn con cho cắt sâu cất rộp phía rồi nếu không mà quân pi rồi rưu mà quân thì thà mà quân bay liền à mà quân bay rồi cho mà quân bay rồi liền bong bon nè nhưng thà mà quân bay rồi liền cho ai chẳng lọc pi mà quân bay rồi liền tới mà quân pram rồi liền và ta lấy gì vô ở tiếp cho mà quân bay rồi liền nè bong bon miền đang thắt chân tơ phải chạm vạ sang rồi bọc luôn bàn chất sập liền nè chất sập liền nè bởi dương priệp thiệp tư bà chi chôn chân ọt bán mùi khai phong dàng tràn bán mà sọc bán mà tì krong khổ anh ta mà tì krong nâng vì chất sập liên ơi bọn bốn rộp phía rồi mà chất sập liên nè lư nè mà rồi mà bốn bây rồi liên nè ta chấm bàn chạc vạc sáng ai bởi chí chốn bàn bà màn phía rồi mới để nà chạy rô phía rồi cún hơi cầm khẩm mân khổng này nè sao bột bà màn phía rồi nhưng cái lấy ní dừng ta đã xung nô xô với anh thằng chê cho hẹt ấy bàn chí chấm để chí mà chạc vạc sáng mình chạc vạc sáng nâng ai bởi chí chốn khuôn ai nâng khất khom thua giúp tình yêu ca vạc sáng nâng xa phí xu đâm bây ca bì rộp bài chìa ọt chạc vạ sang nâng ai tư bà chìa chân khuôn anh dọc vạ sang nâng một bát vì sao tí ai bà tê kháng kèo bà tê kháng kèo lúc nông lúc miên bà tê kâm bà chìa mùi đè bà rai nọc bà rai nọc bà nế bàm bơ phía rồi bàm phôn bàm bơ phía rồi vì nó sao cao sụp bây phía rồi tiết nên bàm phôn dừng khá xe bàm bơ phía rồi bàm phôn như thăm bơ cho nè bấm bơ tới bấm mũi dừng khạc tha từ tam tu lấy khạc quạt tham mập quan nè để kết tham mập quan pi rối quạt kết sinh nè để tham mập quan pram rối quạt kết sinh và anh nó can được phù pi rối cả tay nè tham mập quan pram rối đó ai bay pi rối dừng thân nè tham mập quan pi rối đó ai chẳng là lấy dừng tha san đầm mắt nè san đầm mắt mũi tha ô ti ho tha bấm bơ pi rối chưa bông bông bật tay chân nè bây dừng này dây tới chặt bàn tay bấm bơ pi rối thì sấm nua ta xây mà đẹp sấm nặng hết ấy chấm lói đầu xa té vạ sang nút vía chân luôn anh có ót tổ tù squal hỏi thất này không đồng mạng cao thì sao là lòi tì hết bao nhiêu hiện như thế nào nơi xa ra đầm rịch vạ sang AstraZeneca vạ sang Pfizer Jonex Pfizer vạ sang Moderna ẩm rết trọ tu tiên bật tê rò hốt nửa ngày ni nè lời phần này ông ca sau cuộc phí phục lúc ông ca giả hạ và chi chiết bàn chênh xích đây thay ca mùi tha bật tê đẹp miên bàn tính sang vạ sáng trao đơn lúc đại nôm ở miên ạc to là dạng phép chẳng phù nhạc rò miên này thầm mạch bảo vạ sáng nó miên phụ sức tập phép
ប្រទេសអ្នកមានវិច្ឆ័យចិត្តទុំមុនហើយវ៉ាក់សាំងអាមេរិកធម្មតាប្រទេសគេស្នេហាជាតិចិនគឺជាប្រភេទប្រទេសវិចិត្រសុនដែលស្នេហាជាតិដែលជាតិនិយមចង់វាទីពិភពលោករឿងអីចិនស្រឡាញ់ខ្មែរជាងស្រឡាញ់ប្រទេសចិនរឿងអីចិនស្រឡាញ់អាហ្វ្រិកជាងស្រឡាញ់ប្រជាជនចិនរឿងអីចិនស្រឡាញ់ប្រជាជនកម្ពុជាជាងប្រជាជនចិនវាមិនអាចទៅរួចទេណា ចុះប្រទេសណាដែលទទួលនៅវ៉ាក់សាំងចិនគឺប្រទេសក្រីក្រដែលរងឥទ្ធិពលជាពាក់លុយចិនហើយចង់យកចិនការពីអំណាចនិយាយទៅប្រទេសបដិការអញ្ចឹងប្រិយមិត្តណាប្រជាជនកម្ពុជាមិនមែនអត់ហេតុផលទេមិនមែននិយាយថាអូប្រជាជនកម្ពុជានឹងហើយជឿតាមអាគេញុះញង់គ្មានអ្នកណាអាចញុះញង់អ្នកណាបានទេឥឡូវនេះសាច់ចាក់វ៉ាក់សាំងអាមេរិកឬក៏វ៉ាក់សាំងម៉ូដឺណាក្នុងប្រទេសកម្ពុជាណា បងប្អូនតម្រង់ជួរគ្នាម៉ោង2ដល់ជប់អ្នកណាទៅញុះញង់អីក៏ដោយចេះមួយគាត់បានទេអញ្ចឹងយោងតាមតតកវិបុលអង្គយោងតាមតតកនេះបាននិយាយថាវ៉ាក់សាំងដែលចាក់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបច្ចុប្បន្ននេះគឺជាវ៉ាក់សាំងពីសោតទេបើវាជាវ៉ាក់សាំងពីសោតបញ្ជាក់ថាច្បាស់ណាស់តារារិទ្ធិសិន យោងតាមតតកដែលសរសេរឲ្យលុបវិញយ៉ាងលឿនមួយម៉ោងក្រោយមកហ៊ុនសែនកំពុងតែយកប្រជាជនខ្លួនឯងនឹងធ្វើទីពិសោធន៍របស់ចិនបងប្អូនជីវិតមនុស្សមានតម្លៃណាស់ជីវិតយើងគ្មានណាអាចកាត់ចែងបានទេនរណាដែលយកជីវិតមនុស្សមកលេងសោចមកធ្វើវាតម្លៃទៅតាមបំណងរបស់បរទេសអ្នកនោះហៅថាក្បត់ជាតិសម្លាប់មនុស្សជាតិ សំណួរយើងត្រូវដាក់សួរទៅវិញថាបើសិនជាវ៉ាក់សាំងនោះមានប្រសិទ្ធភាពចិនទៅដល់100%ឬក៏ត្រឹមតែ60%ហេតុអ្វីបានជាមិនដូចអាមេរិកវ៉ាក់សាំងគេខំយុទ្ធនាការចាក់ឲ្យបានរាប់រយលានអ្នកចិនបែរជាចាក់បានតែ70លានអ្នកណែក្នុងចំណោមប្រជាជនមក1000 300លានអ្នកសំណួរនេះវាច្បាស់ជាចម្លើយឥឡូវយើងត្រឡប់មកវិញមកដល់អ្នក បងកានងធំលោកអ្នកអុកញ៉ាសុយសុផាន់ក្រៅពីប្រធានបទទីមួយខ្ញុំនិយាយរឿងច្រើននៃចឹងទៅមកដល់អុកញ៉ាសុយសុផាន់នេះវាអាចចោទជាសំណួរទៀតចោទជាសំណួរនេះមានបងប្អូនយើងគាត់ផ្ញើរូបនឹងអ្នកខ្លះយកព័ត៌មានទៅបំភ្លៃខ្ញុំថាបំភ្លៃហ្មងចឹងបងប្អូនណាមានបងប្អូនយើងមួយចំនួនគាត់និយាយថាចេះអានេះខ្ញុំនិយាយតែនេះគេថាលោកគ្រូ ហេតុអីបានជាលោកគ្រូណែមិនដែលនិយាយថាមានមនុស្សស្លាប់ដោយសារវ៉ាក់សាំងចិនប៉ុន្តែបែរជានិយាយទៅលក្ខណៈថាប្រទេសកម្ពុជាមុនវ៉ាក់សាំងនិងក្រោយវ៉ាក់សាំងអត់សំដៅទៅលើវ៉ាក់សាំងចិនមកមុខទេមុនវ៉ាក់សាំងក្រោយវ៉ាក់សាំងមានមនុស្សស្លាប់មែនបើមុនវ៉ាក់សាំងអត់មានមនុស្សស្លាប់មែនដោយសារកូវីដក្រោយវ៉ាក់សាំងមានមនុស្សស្លាប់កូវីដមែនបងប្អូនយើងសួរថាលោកគ្រូហេតុអីបានជាមិននិយាយថាមនុស្សស្លាប់ដោយស
Sơn đã ra đầm nàng ơi sẽ chạy thua. Sẽ chạy thua cứ mình sẽ lạp đi. Đầm nàng ơi cao bất. Bà khá nhông này dây mình bất. Khá nhông anh dây. Bà mình bất. Khá nhông đại trì sầm núa. Đã bây chỉ ca bị cha đàn à. Ôi bông ôn vi đầm lấy bị cha đàn à luôn hành. Hết đây. Bông bông cái nạ bạ bị chê chút nè. Tu rồi tu ha sơ bố rồi liê rồi xa ta dây mình bất. Tu rồi tu sơn đã ra. Miên bởi chìa bây giờ phép chương kê bộ phót nó không tù được tù cả nạc bạm dùn nó bỏ ra nè. Nói sao thằng dây ca bật năng tập. Dây ca bật là phải chăng mấy. Dương công an ta khăn hôn sáng. Dương chăng ai kì xa ốc hôn sáng. Dương chăng ai kì tàu chấm. Dương tàu được dây ốc bật. À nâng vì sao ôi dương vânh năng. Ca bật mình làm mai chăng vốn á. Vì tục bây chìa vì ốc tù anh kì tàu tù xa quá. Ai lâu cái đó ai cầm ra đi. Phần tay, à ca bớt nâng đứa bò của hôm, bớt nâng bò của hôm liếp á nâng. À bò của hôm bớt nâng ảm mấy cái này của hôm. Phần tay, bò của hôm liếp nâng, tên vừa liếp vì nâng thua hờ bò hạc. Nhưng chân xôn ra nâng dây ca bớt, bà sân chìa khá nhóm nâng dây thao á, miên nhạc sạp đầy xa vạ sang chân. Vì tối tay miên, rồi bài ca án, bài về chìa xác. Ở tí hóa ta là bài ca án, rê ca đôi cái xuống sọc hà vị bà. Rê ca đôi cái xuống nơi nơi hồ xì, nơi vật tế bà răng, nơi ông ca sọc phía phục lúc nơi vật tế thay. Vì ọt toàn miên rồi bài ca nè mùi. Bài về chìa xác, đây là như dây thá.
Mình nu slap để xa vạ sang chân là đa miên. Vì miên tại kia ọt tựa sqo kia ọt prao. Hơi miên nè chạy hơi slap. Vẫn tại rụt vì đi chạy xình. À nâng vì miên bật mẹ nè không tê cam với chía. Chô ổ tiêu hoa thang bực nhóm đăng. Bực nhóm đăng á dòng dạ rô xôn. Rô xin. Thà nâng slap để xa vạ sang chân. Vì chưa chôn còn đăng này. Có dương bên ai tựa nằm mặt cả. Có ai dương bên ai tựa để dây bản. Hay đây. Vì anh miên phó tảng về dương thái dương chôn khớn bàn. Dương dây khí dương bàn. Và ta vừa dương là xế xanh ở mắt. Né chỉ bố được miên thở. Ồ à nâng ớt bàn thì. Nó mấy. Để dây cạp tết. Và ta dương ai cháu chi xùm nua. Đầm bây ở miên ca bị cha là nà bàn. Đầm bây ở mình miên ca prong phải dạc bàn. Ách xong xài bàn. À nâng tôi sẽ nặng đi cạp. Cái là xong xài khi nhóm kết khi mẹ thật thịt. Mà nế. Sao bà đang nghe thở. Je pense donc je suis. Bởi sao anh lấy I think therefore I am. Nhưng kết mê tha. Môn nâng dương chứa môn nâng dương. Bị thưa ấy dương trâu cho lòng cắt ca. Bị cha ra ná bạch lô dựng sân. Hãy đến bạn khi nhóm thang chân. Vâng vâng. Khi nhóm vào tiêu hò rừng mùi. Đại khi nhóm đi dây tha. Đi dây bị bất tay anh ta chân đi hát á. Sợi mạng. Khi nhóm vào tiêu hò rừng. Sống đạch. Chạ vạ sáng kết ả dụ. Ôi kì kè ả dụ kết. Ôi tiêu hò thả. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xong ra nó dây mạnh. Thầy vạ sáng ọt mình là dụ tiên lưu lấy tại cổ mà. Vạ sáng kia mà đây thì chạy nẹ sốc của phim sạch đông với con tuộm môn đi. Kì chạy ơi. Nơi sốc bà răng đưa ảm rách. Kì chạy ơi. Mà nụ chạy. Để nâng chún. Miên chủng ngư làm rãi phút. Mà nụ chạy nghe rông cổ. Khám ai dân thật tiên là anh cặp chạy anh sạch. Kì chạy ơi nẹ chết sạch. Bởi vì chạy thì bị sạch lướt này. Bên nâng ạ xinh. Cả nạ bạc bởi chân mình chê bà cháu. À liếp bò. À liếp bò. Ở tiêu hóa thả nạ chê bà cháu. Nó không dầm nào nữa nè. À chú. Acoustic. Cứ miên. Con cầm lăng bà đạp ở vốt. Là miên ở dụ hốc sập chân nằm lại. Vô thân nằm nâng kì thá. Chắc ở dụ ha sập bùm buôn chô. Ở dụ đồng bấy chân ra ha bùm buôn. Xôn ra thắc báo kê. Ở tiêu hóa thả chân. Văn rì. Miên cả nạ bạc bởi chân. Khi chúng ta chỉ nhận ra, anh đang liếp bố áo bóng bố xung cụm. Anh đang liếp bố áo bóng bố xung cụm. Anh đang liếp bố áo bóng bố xung cụm. Nghĩa để chê xôn ra, nghĩa để thang chân của tiêu hô thay nâng miên ở dụ hô xung cụm lãng tử. Sẽ áp tay mà tất cả rồi mọc. Sệt lì, vạ sáng nâng mọc đo lên mẹn. Anh nghĩa chê xôn ra, để miên ở dụ hốc xung cụm lãng. Đấy là xâm đạch thá. Miên ở dụ hà bóng bố cho bán chắc bán nữa nè. Con cầm lăng và đáp vào vớt và lý phải ấm để hiến. Tâm răng chư cho ta chạc tặng o cho chúa. Anh à ọt chạc. Mê lục chúa cháu. Đó ta biên chẳng. Phải nhạc luôn bớt. Phải nhạc rưỡng ấy. Phải nhạc thật chông. Nhông lực hù ơi. Mình đã khắc cho lòng ôi thuốc. Mình đã khắc cái cắn xa lý thả mịn nì lờ. Lực hù ơi. Thì nhông cho lòng chê. Lực hù thay môn là khâu. Khá là anh khá là anh thế nà. Lại bà khâu. Nhưng mà cao là khâu mùi tiết. Nế tớ giờ xa là cừu. Tớ xong. Cô rụp lực hù thơ cừu. Mấy. Thì nhông nâng ngay. Pê lực cừu đi dây thả. Vạ sáng. Khi mình cầm mắt ở dụ tê. Cầm mắt ở dụ nâng. Khốn sáng bao tê. Quạt kịch. Luôn anh chê kịch. Tốt ở vị trí chôn thơ cả đ cái nhóm chết thành giấy ta lực cũ nó ao apple sông cung anh nhóc nhóc apple sông cung cái nhóm là dụ học sập pi chăn năm sẽ áp tay men lực cũ ông gặp hiệp mê ở cái nhóm mà dụ học sập pi chăn năm hay mất phe cái nhóm chết châu nỉ vót ta ta nên bật ly để chết châu để vót ở dụ học sập năm lần nữa nè tập răng chua chạy lầm mâm chạy bật táo sập máy khơi sập đây lực cũ bật táo hay sau sập đai để ban chê bật trâu lực cũ được không gặp mất nữa nè miên đã khăn luôn từ ở thuốc sông khăm à tô thật là cựu ơi, lực cựu ơi, cái này xong cả mà tôi phong. Anh ấy, cái nhóm mình là dụ học sắp bay cho năm. Bị đây lực cựu thì dây thao sắp đạch bao cả rương kè dụ nâng ná. Cái nhóm thao lực cựu nó một bộ dân cung. Anh lấy đi mẹ lực cựu một bộ dân cung đi. Cái nhóm này một bộ vạ sang mà dụp nâng. Xong, anh ấy, đếch mình lộ đi. Chết ta cao chạy vạ sang mà chết ta miên lưu đầm nâng mà nó sạp. Lưu mà đón anh, lực cựu ơi, cái nhóm prư rôm nhạc mà đón từ. Lưu bí đón prư nhạc, tí đón từ. Lưu bấy đón prư nhạc, bấy đón từ. Hay viêm prom bạc sao. Xếp ta cả lệch, lưu thật xa lạp tiên em. Cái thắng xa lạp bởi sao cắt ế tiên. Xa lạp bởi sao thả lâm tiên. Xa lạp bởi sao bế đồn tiên. Thả xa lạp bởi sao ấy cái đôi. Bởi tay nhóm sqo lời. Mình hãy quạt nâng tầm răng chua mục nhóm à. Và chạm mốc nhóm nâng chạm bút mơ. Khói bị chạm mơ chanh mơ hộp cà phê. Sắp xíu khí mơ mê nó chất nâng ớt. Sắp khí nha thà. Hãy miết bàn nè chạm chạm. Chúng cá còn gì. Hãy dụ học sắp bấy bụ mạng. Và bài khí nha là còn mình dạy anh.
ấy miền bắc lụt chì lụt cù sơn nà ra đấy tại tha hun sai bao cái rừng bạc sang sinopharm nưng hàng năm chì tha tại anh ở thuộc sông tô quát á anh có ở thuộc sông tô quát đây à mày chân cái anh cười nhảy nưng anh cười nhảy cái mình tha sơn nà ra nưng nhung nhung nên bông pol sừng côm mình bông pol sừng côm thì bạc sang thì bông pol anh nơi mà mày chân anh chơi từ lưới cái smoke cry tiệt nè ông pro học sắp làm cho năm chạ bạc sang nưng slap slap thì họ cái giấy cái này cho mặt thà vạ sang chân này lời anh mình lưu dùm lấy smoke đó smoke nó smoke ạ tôn để chạ vạ sang tâm răng chu một ấy nữa đi một đây có cho và đòi bằng phần mà đó tiếc tiếng xin có cho và phần là mai về dọc bình là mà anh mấy chân á ở viết kênh thà tự liên bát lên nét kênh thà tự hạt pran ở thì có cho mà tù sân bay như mấy chân ấy mình lưu dùm lấy smoke smoke nó smoke ta chính trụ nó là mật thị đá bằng phần chân mà này nhóm chùm riêng bằng phần anh chạy nhưng cho lâu cho nên dùm nuông vô ta hết ấy ban chỉ sơn ra mình đây là dây thà miền mà lúc sao mà sao bạn sáng chân cứ nhông chơi mấy bọn miền rồi bài cả bài và chia xa sơn ra ăn miền cả nặng bạ và chia chân ăn miền fresh new ăn miền tô tổ co tê ăn miền hồn sai ăn miền lục sợi vằn đinh đi ăn miền đấy này à chấm nước nâng ai để tu nâng việc lăng mà nư kì chưa để sai bọn ổn tiện bật bật sạch thì công khai kì thà công khai kì thà ủa đi hỏi cái nhóm dây bánh mà nhân từ bông mà nụ mình chưa mà nụ chê và tay cài mọc nế ta chuyên chỗ nâng à mất thì đá bắt đăng tha à lực khổ quạt dây nâng tha à rương à dụ vạ sang nâng cả nhà quạt dây ta hôn sáy báo mê nâng nà mấy dây cái tha cào vạ sang học bồng buồn hay con cháu quạt luôn từ chạ vạ sang à xa gì này cả ta lóc vào ta này nà rì nà nà nế chân miền bên khắc phía sát cam ai yên cái than che, manu dương tua, tại khơi cái nam mà chú bật sạc tật phne, anh nói mình đã tua khơi cả bớt đó, tua tại na ta chuyển trụ nó ngả mật thì đa chau ta là vơi trong phum và chặt cho để khum phui, anh nói bán thì sản nào sản nào than lục kêu dây trâu ơi sống tô, anh lấy dương tao lo mà vậy, chụp bố mô ra nát phết rồi bỏ, ốc nhá sôi sụp thảm, đại nhóm tha bong phôn dương bong phật mùi dùng luôn á. Hiện thái chân á, mấy chân miên kiếp nhau rút nâng một cái nhóm người ta lực hồ nè, lục chùm tiêu ông nhà xươi dập phá nâng slap cái đó chạy vạ sang chân á cái nhóm của bà con bình tham mấy đăng ta chạy vạ sang chân vì ông miên khuyên thả vì khối cái đã chạy vạ sang chân cái khóa nó sẽ thay chút bình yên cá chạy vì thằng ấy nâng đâu thằng ấy nà tí mùi nè, dương vạt đăng tí bì cái nhóm phụ chùm riêng bài biết đại môn đầm nắng vạn sang AstraZeneca thạc cọ chím á cái nắp bắp phải chỉ chun tiền khamin tiền chả tiền côn tiền trâu sọc sọc bẩn lút từ chả vạn sang AstraZeneca thì mến chả vạn sang chân thì thế cho cái thao hôn sai thang này ở dụng bẩn này chả bẩn đâu cả bao tê à nâng dây hôn sai được cái nắp bắp phải chỉ chun côn đầm miên ở dụng bao man cái này từ chả vạn sang AstraZeneca à nâng cái sầm ra vạn sang nẹp miên và tay súng nghe bà trương chụp riêng cái bếp kê thá vạ sang nâng vì miến rốt sả nhá có chiếm cô mà nẹ bà plek bà plop nâng đạch cần tùy phân nơi lại bà vên mô đếch bưu khăn ông hết bà khí nhóm dây ta nâng chấm nơi sẵn khăn tám tu sả nạ bà khí nhóm chư thá lục sả rây xuôi dục hắn này ốc nha xuôi dục hắn này mình mến chạ vạ sang chân tì phù quát chì ốc nha con nẹ miên hay quát là dụ hốc sả pi chân nặng nè xây miệt bọc mình chăng hả nó lô dịch bọc vốn cả nó dương bị cha rồi nà bài lô dịch à tra phị rồi này ca trâu ở văn đi mặt cao sắp bổng buôn phị rồi khi nhóm thá lúc xây ốc nha xuôi sụp hẳn đã tự tuôn mô rồi nà phịp nửa ngày đi khơi nhìn khá nông rút thọt đã kì mình chắc bạc chạy tay này dây thá chạ vạ sang chân tôi sẽ nạc rồi bọc nhóm thác ớt chạc vạ sang chân tì giang mà lì hết là vầy bì bù tì mũi nạc miến ớt tốc chất vạ sang chân tì vạ sang chân cứ xâm rạp té cần đôi vì sao mà dùng tam tô tô còn tì bì lì khách rồi bọc xâm đách ha sắp bầm buôn cho xuôi sụp hắn à dụ học sắp bì cho năng lần chân tùm nôm chỉ có chạc vạ sang AstraZeneca mà sao mình khi nhóm này dây ông bí vạ sang AstraZeneca thay ạ toàn khơi dùm đắc chắc mà chú là tỷ bí
khắc cái tha to là sam sập ngay từ bay khai à đứng có bao đây à đứng cả đạt đi nhầm vô lời mà nè à sập mạng bao phun nè khắc muốn đừng để dây chân được sướp su sân tao tự lý con của lang vào vốn á cái ban chạm ti ti của màn nè hời tao này đứng chạm vốn nó sai được cầu sẹt nè chạm vốn hôn mà nãy được cầu hôn mà này à lâu chung xuống nè bao phun nè khắc con nhầm bao con này bao phun dương từ mưa lửa cúc trung chưa đuối á cái thao lực cũ vạ sáng là bay miên một sợi tập phim á cái thao tôi đã chạy cho lọt mặc hai tao bay khai chứ đó à nâng là tì ho thằng trăm trong ai tập phim tạm tu lấy chân cho và tay bom phôi miết đâm đấy thạc con cầm lang và đạp vào vuốt và li từ hiền đó nè để chạy vạ sáng đầm nà rư cọ cào gì bô này hôn mà nãy bao trang nét để chạy vạ sáng cào gì mới đầm nà của bao trang chạy ba là ca là mày đấy nét để chạy vạ sáng cào gì hôn say nè và nở sờ hạn chạy pi đâu hay nơi thế ờ sống tu hôn mà nãy đó chạy pi mà chôn vào đây nơi từ hôn mà nãy đã toàn chạy pi mà chôn bị solo chào mừng cái nhóm mơ bao chết chân mất đi nhóm mình dưới mà đâm bay ấy nhóm trong phải chạy thành che bom phồn dương mình ai sanh làm mặt đặt thạt bộ admin rồi bài ca và chia sẻ đúng đăng thằng cái báo thằng kia thầy bộ dương bộ cả nó admin rồi bài ca và chia sẻ dương mình ai sanh làm mặt thá lúc xây xây sập hắn từ tuôn mô là nặng thiệt đòi xa covid rứ có đòi xa vạ sang tỷ bấm tay cột slap rồi cá chạy vạ sang AstraZeneca hỏi vạ sang AstraZeneca ní thử lọt miên bịa cho cha mà rám đồng bì cá cọ chiếm xâm bạch chừng đôi chân ấy nẹ nè đây tụt đuôl vạ sang AstraZeneca rư nẹ chạy đôi trong hò cái đấy đôi luôn tôi chạy cái đấy cầm bung tại bệnh như thật ngà kính hơi ta chui chu à mất thì đa chào ta cầm bung tay đằng hơi cái bài và ui ti mình hết cái nhóm dây ní cho nè được nè giờ mà tray ăn lê rư nè giờ nâng nè giờ mà tray nè bà rắn của chạm bà sang nâng đây à nâng rừng xe lẹ cả nạ sau cổ phía bá lẹ cả nạ sau cổ phía em lấy dương khơi nha miên nè khá bây giờ đã ở toàn miên rồi bài ca lùi từ chạm bút xếp tay lấy nè rút thọt cho ngô ngô miền nà cắt tô hai nẹ nà tha xui dập hàng chạm vạ sang chân mến đi AstraZeneca à lúc rộp nà chạm vạ sang AstraZeneca là hướng đáy tì môi xâm bách ạ kẹo mà hà xe nà và đi chiều hôn sáng bật đôi cơ tịnh bật đất độ đỏ đồng thái thái khắp bông khắp bốt đã chìm một lúc đó tập chạy xâm rạp tôn cháu cháu tuốt cháu đuốt cháu liên hình chi tì và đá chạp thiết mô vị tham xa cạ tì vrít sạch tì và đá môi lượng đáy tì bì nè nè chạm vạ sang AstraZeneca là cứ xâm bạch là hồng so khỉnh và mục hư hư được cơ bơ phà ẩm tí bây cứ xâm bạch bởi nhiên chạm cây hình xâm rừng tí buồn cứ xâm bạch bông xâm bạch bì chây xê na tía bánh nè ở đây khăn văn nè xâm bạch bì chây xê na tía bánh chạm vạ sang chân đi à nên dính tục sân nè nè tiết cứ xâm bạch nè sai chôm nè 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 tiết cứ lục chùm tiêu cả tệ bất tâm đất bốn rồi hôn sàn nè nè tiết riêng rộp tầng ngọt mà cứ xa ma chết ở rộp sập hiếm nâng bất sập hiếm để miên ở dụ hốc sập năm lần mùi cồm nè nè tiết riêng cho mà ơ nâng bộ ốc nhà ốc nhà ốc nhà nè nè tiết nè dây ốc mà con chào con chào tốt một việc địch hầm ở đây dân xua to tiết ta nè chạy nâng hông một to lâu nè bởi sân chỉ vì miền bánh ha mấy ọt ấy khó ọt ấy mấy ấy mùi bà ráo giờ tì hò rằng chê ấy chứ ấy nâng mến sạp vì sao vạ sang ấy nè bật bà cót mến khá là nà mà nè đấng thay vì sạp vì sao vạ sang tì và tay vì chạ vạ sang hà ơi thưa mấy tử nè giữa chấm mất tì bầy trong miền nè nè kê nè tiết nâng cái đánh tuột bà tuột cù mà chương băng em nên vào miền sập một chấm ngư và chạm cái tràn đôi chưa chấm ngư sờ say sờ xa chấm ngư lơ chim chấm ngư thơm chấm ngư tận nôm và em bên đấy chấm ngư ở bột chấm non chấm ngư tiệt tật nâng gà thùng tật nè và cái chập phiu ở trên đời ba vào miền chấm ngư và chạm cái tràn ở lưỡi lược đây nè na kha miền chấm ngư và chạm cái tràn anh nên khi mà đăng đài phục nhom bèn pè phong nè na miền chấm ngư và chạm cái tràn phật tử dân à men pet bà men pet đó nè nè đèn thấy về miền thấy là móm nâng thấy đi chút cái sai rồi dục lứa à mất thì đá nâng ta chính trụ à mất thì đá là ta chính trụ nè châu tham mấy chẳng phải thằng nào cầm bài giọt đằng này smart
bông ôn ở nơi sọc mai dính smart mình dây đầy rừng ở mất thì đá nên ta chinh chỗ anh chẳng bông ôn á sở rốc sẽ cái đấy một vinh từ này tên nè tô tô cò lên mà các bạch ni xôn mà ra chạp bàn hỡi nhóm khơi để khem về đi đến lý tăng xà đá của do thư rê ca đây nhóm khơi do thư rê ca đây cho lắm lục xá đáy sọ xê thà à nâng á bông ôn xa và bân nâng bình trợ cho bá nên tô tô có tù tù chết cam một chiếc tụt tụt chết cầm chứ mà tha tụt tụt bà doãn dừng rồi chỉ cả sợi bàn mà tha tụt tụt xin được ăn ở đây bắt tay tô tô có tụt tụt chết cầm chứ thay lòng bán sợi xây tha muốn mình chọn chấn nâng xa lập bóng vạ sáng cây bật tê đầm nặng cá tì bấy muốn dốc tư vi đầm lấy ẩm pi là tập hỏi đầm bấy đầm thá ta trâu chạy sang vạ sang pi bập hết vạ sang mê rốt nâng vạ sang covid nâng chung mùi khi nếp bán rứ có dạng này trầm nè bình chạy thà rứ cá đè tô tô có sò xê thà rôn trăm lạc tập hào cài bật tê khăn nông nụ nì xê có miên bật tê Campuchia mùi đá đá thất nâng khăn nông ca thư bì sao bờ dông tam tô tô có hơi dương mình ách sân nè mọt thà nâng khăn nông bật tê Campuchia nè rút thọt lục xây suy sụp hẳn ốc nhà chạy vạ sáng đó chỉ là bỏ chân bàn tế chúc bạc này tạm cái dồn khơi được bỏ nhóm nhóm thá là dồn ta mà giúp nên dồn ta mà trọc sẵn bắt chúc bạc chạy vạ sáng AstraZeneca hai tổ chỉ có làm sai cái đó nè đã tập tuôn mà chút mên tên nâng nạ luôn chạy cầm phúng tại đây sẽ đáp bọt à mất thịt đá cháu ta nè hai cầm phúng tại đây cũng ngạc phầy hơi nhóm thá bên ấy tì bà nè miền nè khla có miền chủng ngư tra ơn tư miền nè khla bà chì chôn đế bọn đọt ngay vì xóm á bọn hồn ạ ẩm bớ bát xóm á được cư nhận nè cái nạp xóm cà nè tra ơn tư được có bái việc đáng á cứ vì chạp tu cặp xin đầu ai bà chân bây chì mật xe bà rô đi thì căn bây chì mật được tay tiết tu được tu xôn bà ra bồ rạch bệnh sát bồ rì bệnh sát khao chôn bà rạch cả bà bà đồ bà nót cầm nật bà dân châu ta đó là bì bà สะพอนบ่าบ้าสะพอนอู่มาเนี่ยน้าเมียนสกรีนช็อตสมเมือพองบ่าวนเมือสไลเปอร์เครื่องคลายมชงานนะหรือเครื่องอัติปฏิเนบัตบ่าไงไงเตะไงนี่เนี่ยมาสลมันบ่าวนยึงตัวสนะปมใบเคจอยปมใบปตายกลายมกจบเลื่อนฟาฟาซีไงนี่บ่าวนยึงตัวสนะจนลับปีปมใบเคจอยปมมุ้ยเตะจอยปมเปิลปตายนั่งทังด้วยมือบ่าวตัวเมียนในท้าตูรุตุโซนรานี่นะรัดแต่ฉบับดูรุตุกันนะปะปะจีชนเนี่ยทะเลโจลขนมทงสำรามพนมดาตีบังอายุเชียงหกสับมาวันแล้วสันหะเนี่ยคลาสต์สตรอตึกดินวัดสังเวนแมนแครีลูกครูกับพลายนะราวีซีบีอัมบาพยญวพลาวลาอัติกาตัวนั่งยมดังดีนะจัดให้นั่งดีតែភ័យទៅអីទេវិញណាអានឹងវាអត់មានអីទេវាអត់អីទេបាទជាតិឆើយ KH ប្រធានបတ်ថ្ងៃនេះឆ្ងាញ់ប្រដាច់ប្រគុណកណាយកយកសគុណថាវីអ៊ំកម្មប្រែថាអំពើបាទតាមមកហើយបាទកម្មមាន2ថាប្រែថាអំពើក៏ត្រូវដែរកម្មប្រែថាអំពើវាជាផ្នែកមួយចេញពីយើងនៅពេលដែលយើងធ្វើគេយើងធ្វើសកម្មភាពកម្មប្រែថាអំពើបាទកម្មគឺជាចលនាក្នុងទស្សនវិជ្ជាគេនេះចលនាហ្នឹងអត់ចាំបាច់យើងធ្វើអំពើវាមានរហូតអំពើវាមានដូចជាបងប្អូននៅក្នុងច្បាប់រូបវិទ្យាគីមីនៅអានេះអាតូមវាមានចលនានេះហាវាត្រូវតែមានចលនាអាហ្នឹងកម្មណាឧទាហរណ៍ឡានមួយថ្មីចាស់យើងយកទៅទុកចោល10ឆ្នាំក្រោយមកឡានហ្នឹងក៏ចាស់ហេតុអីបងប្អូនដោយសារឡានវាធ្វើចលនាអាហ្នឹងកម្មណាយើងមិនធ្វើអំពើក៏ត្រូវដែរត្រូវសម្រាប់យើងប៉ុន្តែពាក្យថាកម្មមានន័យថាចលនាណាចលនាអ្នកដែលជំរុញឲ្យមានចលនាគឺធម្មពលអ្វីទៅជាធម្មពលយើងអត់ដឹងបាទអសនាបាបឡោបាទកម្មគឺជាចលនានាំឲ្យមានបាបបាទហ្នឹងបើយើងនិយាយឲ្យខ្លាំងឲ្យចំទៅគឺចលនាបាទកម្មដូចខ្ញុំនិយាយឡានដែលយើងថ្មីចេះយើងនិយាយទុកតែ10ឆ្នាំឬក៏20ឆ្នាំច្រេះខ្ទេចបើវាអត់មានចលនាអាតូមណែអានឹងគឺវាអត់ចាស់ទេមនុស្សយើងដូចគ្នាដែរមនុស្សយើងបើអត់មានចលនាសាច់អត់មានចលនារូបធាតុកម្មគ
cái mơ mai nơi vẫn nằng một cái mắt nâng chân là hốt bà đây admin bị khám mê mơ sát hãy đó tại phía tới lên các bà cái đó xe các bà tập bê tập bê chắc thì tập bê sát mà những cái hàng mình tập bê nè cru sốt tập bê ạ cha tập bê nè prạch bà tay tập bê khá mên tập bê kì nè ạ cha tí mên tập bê cru sốt tí mên tập bê nè prạch tí mên tập bê mà đất bánh vòn tí tập bê các bà cái đó xe nó đốt bà đổi tí đà nhé kèm bù điếp sầm nàng xinh xu thạc mai nơi bà rắn bì đăng cháu phân đầy rì ngọp táo giang mạch chú chắc bà dương bản ai thật thư vi bán cơ thật bì chú chắc nâng châu rùm sering sri lạc sầm đạch bục nhóm đăng giang na giang này tì nhóm đăng tì bật chết tới đầm bây cái mối phây dương bật bà ui cùng dốc cho là cá nè bà rơi sọc mai bà cà na miên nạ sạp nơi trong phúm đấng đã chụp lại nó ngả mất thì đa chạy ta nó cả hâm nhóm bị tội nè ác hiên chọc bạc trường tàu tê lên chàng tỏ bục và lầm lắng mai vai với mấy chân cái ta nó bụng chàng à mà bật tôi ấy khi nhóm bật tôi ngả mất thì đa chạy ta nơi trong phúm nơi phúm xây nó chụp lại rồi để mán với chạy cả hâm là vơi mình cái mình á hiên chân bạc trường tốt mà hôn miên tập và bài vai hình chàng tia hình chàng tia được nhóm thái Omi Baker, so ra chỉ câu này cắt sẽ có cái cross liệt khâu rồi hãy sẽ bài chương trong sai đồng chí chẳng có tiếc lắng miền này nha miền tập bốc chàng đăng tư bất bộ ui đồng mây cầm mọi phê bê bà cái mà ni bư chóng sống su sầm nông bố đó lục rù phong xông lục rù chụp hào chmô hôn sáng nơi bịa sầm đạch à xôn ra mên chì kê kê mên chì xôn ra miền kỳ xua chân ngào thật lực cố hãy bao nhiêu lực cố nè bếp xài phụ tố an chứ mua nhóm thật tìm mối khi nhóm dây thì cần mà rút rộp mở nhạc tì bí khi nhóm chỉ khi nhóm mẹ nè đợt tây chỉ still bọc nhóm nên nế miền bóng phôn chứ khá thật lực cố mấy cô hào hôn xài nè xâm tách nhưng chứ kì chê bà cháu hôn xài nè hào à khá hào à xài nè khá hào à anh chê hình chô khá hoa nè ruộng khá hào xôn ra cứ xôn ra nè mà xôn ra chỉ kế xôn ra xài phụ tố mì nè mơ b mua là hết để xôn ra cứ chỉ xôn ra nên mua bị xôn ra bị khóc kề này anh chắc trong hai dòng đạch để chiều chẳng tới với miền đất ấy miền đất khóc ấy anh này dù ta là cú công hai chân anh đang kề anh ấy nhóm mà bởi vì nhóm được xem bởi vì kề chê và trao hai nhóm được chê tam kề vẫn mình ấy kề lên sắt ác cốc ai cho vậy xong bây giờ hôn sáng có mình hai miền đất quân lực nhóm phong xong bây hôn sáng ác cốc ai cho vậy còn hai này ai cho đồng hồ văn á văn nè còn hào chân hãy anh à rừng tiệc banh à lan bọc à bùa chật à nâng xâm bây hôn sáng này bùa hôn sáng thang chân ấy khi nhóm ở miền ấy khi miền là xâm bạch ngay bùa xôn ra chứ xôn ra những thời trạng chạy khi nhóm cứ khi nhóm ở đôi nhạc là tây tê vâng thế bùa kê chê và chào kê ấy khúc khí à khi nhóm tự đôi kê đá nâng lên khi nhóm mà mù là hết xôn ra đây mà đôi kê cứ xôn ra này ngay anh ấy chỉ still rồi bọc nhóm bà asana pa pa lô varisin nhóm sân khâm thà nạc cốt lục rũ ách khai chiên vô mặt trái sọc mai nó lưu lúc này khám yên ở vấy đây mình ách tì bà sốc bây tế phục bạc bút phục bạc hẳn kia thang và chăng để dưng nực xa màn mặt đó miên nhạc ách tự đó Ratana Ravi bà love you like show và đà ra xôn Ratana nuốn nâng âm phụ chít bà ngày ní ở đây ngày ní bầm bay khê chất bầm bẩn và mên pram chất bầm bẩn chất pram nhạc tâm chôn mưu thầm mây Asari Zakaria mà sử dụng đấy thì chân ra ra má xâm nàng xinh ở cun lục rưu trang để bán bọc sài xâm đu dàn khó bạc khó bài nâng miếng kì xưa chờ này kì thật là cú mấy cơ hào hôn sài xâm bách cú ta hào hôn chết tôn chết nà nâng kì cực cục nâng kì kì chẳng xôn ra mến kì ná xôn ra cứ xôn ra vì sao anh lấy hả be yourself anh ấy vì sao không ai nhưng thật phương luôn dương ôi chỉ luôn dương ông thức luôn dương ôi chỉ kì anh ấy một luôn dương được biết dương dàng mách cứ về từ chân từ hôn sáng cứ hôn sáng hôn sáng ai chẳng bạc à cục vì chật xuống anh ấy à mình bị quật anh tiệc bánh làn bộc à bộ chật anh ấy anh ấy cứ hôn sáng xôn ra chẳng thế và nhóm cứ nhóm à rất mấy return bà khi nhóm đôi nhạc đợt tí tao miên đã nát đôi khi nhóm bóng phá ôn á thật miên khơi nên khám ai dương mà rút con miên cru xa miên xoa mây chỉ chân chết chân bì để con xài lũ lế và đây con đừng kẹt kia bởi khỏi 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 anh ấy ở đây miên sao nó không vọt ở xa ở đây miên đi
thôi mà đá bị cái sai cái đây nhà nơi bị gọi trong chạy nhỏ nè hả có một đồng khan đó gì và tay ăn và tay mấy thế để Andre Rene à lớn mình lại thứ tam mình lại coi tiếp cho bộ đi anh ấy nghe hai tha nhận được nòng rồi mình lại thứ tam vậy ta ta bất bị đá mình ta đi không ai nhưng mà nhận nó đi coi một tiếp mình nhận copy pa copy tam tới nhận đại lai lai nó mình bắt đây từ nơi bị khỏi từ vừa có bông về đào cho đào lan này anh nói cái hai thật thứ tam kỳ thì là nè hay xua thà nhận môn cái thứ khó đấy anh đoạt khó đang still hoa kỳ đó anh nói still là nên mình đại miền sao vì tôi chỉ miến hay vì tôi chỉ dùng lấy hay tôi chỉ là o hay vì anh nhăn lại là tôi ở phương tam dương cũng nè bây giờ sắp bộ ạ sở hạ sở lật thua sắp ca chê bà mát mẹ được nóm cứ chì cầm rú á ạc tì ca tù mẹ được nóm nẹ được nóm cứ chì cầm rú bà xin thì dương sắp ạ sở hạ sở lật thua ca chê bà mát dương trăng thua chì cầm rú chì chôn sở lật thua tăng bị ạ tắc chả rắc cai đi ca bị xâm đây rồi bà dương chì môn sân đã bây phát đô nẹ được tây bà nè bà xin thì dương tự thư đưa hôn sai đây dương tự đô hôn sai mà bà anh thì bà siêu mây à sa ran à chả lẽ sa khom su san so bà chiên nét đi khế lý văn ên cam và sức bà nha linh đà long bòm bay chân bòm bay thằng ấy nì bà bà nàng lý văn ên chôn viên pi thằng ấy nì lục group áo lọ than chẳng bay bà than tì và đà chế sắp bút tì và đà ai chế tế ai còn dễ than đang bay cái trời đây tì muối than tì và đá cả nạc bạc và chi chân tì bí than là dòng cả nạc bạc dòng tì bấy than bò rì vã hôn xa cứ à ta bạc tên nâng cớ mà trầm trời phá phá gì mơ tu lục cú cao ơn chẩm đẹp đăng là point bò rầy correct teacher good leader needs to have morality chi cùng rù dân tớ thôi cầm rùi nhẹ đặt tay mà bây giờ tôi cốc ai cho vắt hay từ khăn kia ác sơ cơ nạc bạc chân kia thưa bao tôi thưa trăm trâu á à lù cạt thạc rì mồm kia thạc ai nhắc sao là thôi ai chê ai cho cơ nạc bạc chân sơ chê ai chứ mà mưa xong đây hôn xa anh mà nên tập bà đau hôn xa anh nó còn môn này anh bột xâm chê nạc chọc xây bột xâm chê nạc anh nâng sọp ạ ca ạ sơ ạ sơ thô ạ ca chê bà mạc đi nế rương ấy ban chê nạc anh tư lước đồng căng hôn xa anh đây chỉ chân chê bà mạc bây chú mệt đây tôi chỉ bóng ôn dương tôi sẽ nạc chả năng chẳng nạc đói ả rắn ốc để xa tập bê lên miền cầm mắt cứ chắc bạc phí nấy bởi dương cứ đau mong cầm năng áo dương sổ mình chọc cao xài tốt là trầm năng chọc chất chô lô xa ออกคุณปริจมิตรได้บานตามด่านตุสนาการใส่ตัวนี้ตั้งไปดาวน์โหลดจบแชร์ประโดนิติการปริจมิตรติดเต็ม ตัวรถตู้โซนดาราตลอดทีนะการพลัดประตูพนักกำหนดตลอดทีนุ่งอยู่เอียงการพลัดประตูพนักกำหนดตลอดทีนะการโยนดังตลอดทีนุ่งการโยนดังตลอดทีนะหุ่นแสนจอบตลอดทีนุ่งสนับโซนดาราการปัญญาหยกจุกสนับคำวิสนาการคู่กับดิสสนับหุ่นแสนการรบจัดตัวรถตู้โซนดาราสลัดเข้าจนประกาศตราหุ่นพลัดประตูพนักกำหนด